faitau le faiupu mua se ia whaangata mai le luas futas. I le itu lau tasi o iwa lima. Lua koronito, lona mata upu e lima, a mata le faitau le faiupu mua. Se ia whaangata mai le luas fun maltas. A maua, ona tā ofi mai lea mo le tātou talu. No mātou tamae o le langi. Fōa i mai le mauti noa i o mātou loto. Ina ia o mātou malama ai le faitau wina o lau awhiong paia. Mātou te tali tonu. Watu sia i lo mātou ngangana. Peitai le atua. Ua pōringia lava i mātou. Whamanuia i lo na faitauina. Ona o Iesu lo mātou alii mo lo mātou whaola. Ua mātou talu atu ai nei. Amen. Lua koronito. Lo nam tā upu mua, lo nam tā upu e lima, a mata faitau le fai upu mua. Se ia whaangata mai le luas futas. O le a tātou faitau whaatasi i ai, faitau ia manino, faitau whaangese. Faitau i o tātou tofu langona uma, lo na tā ua, o le faitau wina o le awhiong paia le atua. I le nei Sabbath. Faitau. Vau lava i langi. Aua foi ua mātou whewa i le nei whale. O lo nau tele iai, whaufuina lo mātou whale mai le langi. A fai foi e whaafwina i mātou, e le maua i mātou le lava. A wao i mātou o le nei whale aptanga, ua whioi i mātou lo mātou mawhatia. E le ona ua mātou loto ina ia to e se ina ofu, a ia whaofuina, ina ia o le vale o le ola. O ia foi ua saunia i mātou mo le nei lava mea, o le atua ia, o ia fo'i o fo'a i mai le wha maoni le anganga ia te i mātou. O le nei, ua mātou lotu te tele le au noa, ona ua i loa, o i mātou nofo i le tino, ua nofo ese i mātou ma le alii. Au wā o le whātua ua mātou sāva vali ai, a o le o le tino mai o mea, ua mātou loto tele, ma ua sile na mātou manao i ese i mātou le tino, a ia na nofo i mātou ma le alii. O le nei, pia mātou na nofo ai, pia mātou le nofo ai. Ua mātou loto malosi, ina ia fia mai o ia te i mātou. A wā tātou te tū atu umalava i lumba whamasino i kiriso e tau ai. Ina ia taitasi matatali i mea na whaia il tino. E pei o mea na whaia. Pe lei, pe leanga. O le nei, ona ua mātou i loa le matau tia o le alii. Ua mātou puru nau watu ai i tangata. Ua sila fia i mātou a le atua. O lo tau awhi ua i loa i mātou. Loto fua tia ifo. A waere o te leia. Mātou i mātou o tau. A ua mātou a vatu ia te o tau se mea tau te mita ai. Ono i mātou. Ina ia o tau se mea whai atu ai mita il tino. A ele o loto. A wape a whai o mātou whalea. Wata mai ona o tau o ilea. A wāua punungauna wina i mātou le o Yesu Keriso. O manatu whapea i mātou. A whaina maliu e toa tasi o sui o tangata umba. O oti lava le tangata umba.
Na maliu fo'i o ia o no tangata uma, ina ia le usiusita i e pei o le ola, ia te i lātou. A i maliu na toe tū mai le sui o i lātou. O le nei, a mata i ona po mo mātou toi loa se tasi la tino. E ui lava ina i loa i mātou o keriso le la tino. A o le nei, mātou te le toi loa. O le nei, a whaiu ia keriso te tasi o le tangata fōuia. Ua mawai me tuai, whauta, ua whawhauina mea uma. O mea uma fo'i mai le atua ia. Ua uma o na whaleia ia i tātou ia te talu Iesu Keriso. Ua tuina mai fo'i ia te i mātou le ngā luenga o le lenga. O le nei, sa ia Keriso le atua. Ua whaleia ia laulangi ia te ia. Ua ia tā ua lātou wangasala ia te i lātou. A ua tuina mai fo'i ia te i mātou o le upu le lenga. O le nei, e sa vali mātou Keriso. Pese i wa ayo i mai le atua ia te o tau i mātou. Mātou te o le atu. O sui mātou o Keriso. Ia o tau leima le atua. A wā o ia na iloa le angasala. Na whaia le e ia ma angasala. O le sui o i tātou. Ina ia avea i tātou mā mio. Ina ia avea tātou mā mio tonu. I le atua ia te ia. Tauna ia alofangia le atua, whaamalama mai o tau whingangalo mo tātou lotu. Winga moni o lana fionga i le nei tai au. E siri ese ma maualunga, pa ia ma le mamalu lo wa fioanga. Ai le mawhai o na ngalo i mātou i lau sila i asa uma. O lea wa mātou iai le nei sāpati, wa e tuina mai ai e mātou te o mai e mātou te tāpua i la ua fio. A wae te le tu la fua ina i mātou. Whaftaire le nei awa noa wa mātou maua. Wa mātou o mai ai se e toi whawhanga ina o mātou tangata. Ina e mawhai o na mātou tu mau. Ina e mawhai o na mātou malolosi lau ngā ruenga. A wā ua iai lo mātou wha moe moe ua e saunia. Anganga pa ia e fio mai ia te i mātou. Ina ia talaia o mātou loto. Ai se talia le upo la ua fio re nei sāpati. I lo suafa Iesu. Amene. Mai se amene. Wai atua mātango fie. A ingo le atua le nei sāpati. Ia Failau e fia. E ape ai whapea mai. God is good. Are you sure? Yes, I'm sure, ha. Ia, o te loa a tātou o tātou whiau, o ke ro walu fole kāku, ne yaso. O le tusi ran tātou Faitauina. Te mana o tātou te riliu iai. O i nā leo le a maua mai ai se manatu au tū fo i o tātou whiau o le nei sāpati. A olona whai upu la lea e se fulu mareiva. Te lona ua i lunga le lau papa. Ia a Failauga e sila i fo manino le mau. Ia tātou Faitau fatas. Ia. Se o toi Faitauina. Fai mai upo le apostolo Paulo. O le nei, sa ia Keriso le atua. Ua whaale leia e ia le lalolangi i a te ia. Ua le tā ua lātou anga sala i a te i lātou. Ua ia tuina mai fo'i i a te i mātou. Le upu o le lenga. O le upu leo te mana e wha mamafa le tae au le nei. O le upu lea o le lenga. Aisea, ana le whaatino ina e le atua, le upulea, e le mawhai, o na ta ua o e mau, o le whanau o le atua. Te loa na pōna a matai le sauninga o le whamantunga. Whai mai le whaau ana pō, o le alofa e le mawai,
Lona winga o le alofa e fai pea. O le alofa e le mo tusia. O le alofa e le whaatanga alofa. Ai fai mai le au tu o le lau o le sona le tae au le nei. Ia whaatumuina lau oa. Le ipu. Ia whaatumuina le ipu o le oa. Ai whaatumu ia Yesu Keriso. E whaolinga mai. Ale mawhaina ia Yesu Keriso. E whaatumuina lau ipu. Wa le mawhai ona e iloa. Le lofa o le atua e le mawai lau soifua mula wola. Le fai mai ele apostolo Paulo le tae au le nei. O le nei sa ia Keriso le atua. E iu na fia Yesu le langi. Ai le mawhai ai o na muta ai o na nau. E le mawhai ai o na muta la na sila. I e whanau a tangata. Ina ia mawhai o na toi le leile mawhutanga le atua. Ma le tangata na i e whaia. Ua whale leia e ia le lalolangi. Amene. Na manatu mai le atua ua le manatu le tangata e totas. Ai ua manatu le lalolangi. Aisea, le anga na iai tangata, o tangata na whai e le atua, le te whamatala e le fofuanga le atua. Ina ua whai e le atua le tangata, na whai e matanga o fia e malelei, ua tuu iai le ato ato le pa ia o le atua. Peitai. Ina ua le whalongo le tangata, ma le ilo le atua, o inana mawai ai le mawhtanga le atua ma le tangata. O inana mo tusia ai, le lofa o le atua le tangata. Ai sea, ua le ilo le tangata, le atua me ia whaia o ia. A ua manatu ifo le tangata ia te ia lava. Mai le nā taimi, na fili ai le atua, mai le afe o tausanga, e fili le atua, e manao le atua, ia toi whale leia, le vao le tangata, ma ia. O ea se auala, e mawhai ai. Le a se auala e mawhai ai, o na toi fo'i lea mafutanga, i se mafutanga vawalalata ma le atua. A leo whai mai ai Paulo, o le nei, sa ia Keriso le atua. Awa ia manatu mai se auala e mawhai ai o na toi whale leile tangata ma le atua. Whai mai leo le vaianga muli. Ua le tā ua lātou wanga sala ia te lātou. Ina ua maliu Yesu Keriso lungo le sa tauro. O ina na mawai ai le anga sala o tangata. Ai ua toi so o tia le mawhtanga le atua ma le tangata. Ai whai mai lea ua ia tu ina mai fo ia te i mātou. Le upu o le lenga. Amen ea. Se o le alofa sa o le launga na po. E se le matautia o le alofa. A o le fesiri ia te oe maa ule tae au le nei. Whape ilo wa lofa i le atua. E whape ilo wa lofa i le atua. Na o lo wa lofa i le atua te sawe whaatino. Lau o onanga le sapati. Ai te lea lofa i le atua ia soma. Amen ea. Ina o le upu le o le lenga. Se taimina o wha le i le upu whaapalangi. O le upu le o le lenga. E iai le upu, e iai le nganu ua tātou Samoa. A wha le tonu o le nu. Se a inga le nu. O le usta ia. Tu la fono le nu. O le ale mea le nu e whai tangata. E ati malea. E ati male lau a vese. Nona winga o le si wha upunga whai mai ua mūr whanga. O le toi tali ia i tono le nu. Fili lo le a inga, po le sa o le a inga. Se tasi e tautua le a inga. I se awala e whai, ina i ma whai e ina toi wha fo'i ma le a inga lea i le nu. O le ale me whai le a inga. Fili lo e alu le la toua. Le i fonga. Amen ea. O le i fonga lea. E ta watu e le nuu. O le mana o mia. La o tau feso soani. Ina i ma whai o na maupea. Le mafutanga lea. O le ala le awala e whai o tangata ia. O ma i e konga. O ma le ngu ngofo ilu mo le ainga. O le ngu. Ai pulolou. Amen ea. Pulolou le aso atoa. Po atoa. Ao atoa. E matau tia le mea. E le whai ngofie.
E matau tia le manatu, ina ia toi mawhai ana toi mawhanawhana le mawhtanga. E le ui ni awala whaingo fie. E mata mai le ainga, o nei polonga i le ao le mukingi, maluluinga i le po, se longa e malilia le ainga, whakalia le ifonga lea. Amen ea. E whapena le mea na whai e le atua. Na ia sa ili ai ma toi mawhau, ma toi wawa ai mai le lalolangi, o le ase awala, e ma whai ai, o na toi whaafai ma le tangata lea, lea na angasala, lea na leiloa, ina i ma whai na toi le leile la mawhtanga. Fili ai lo Yesu ke wiso. Ale an tatu wa ia le po ana po. Na whanau mai, na fili ai le atua se tina, e tau o le tau pau, o se tina mi o le lei, ai awala mai ai le li whaola. Whanau mai ai, le whai mai ai tusi o mātaio, mai o whanau ma le tama, e nate ave sea le angasala le langi. Ai pangana whanau mai ma le matanga o fie, ai le taimi e matanga ai. Ai sea, ina ia whaale leia o e mahau. Ina ia toi whaafoi le tangata, i le ola e whaavavau. E mai lole au tū mo i tātou le tai aole nei. O le whaale leinga ma le atua. O le fesili le tai aole nei, whaamataua a vere sauninga lea, whaamataua a vere maliu lea Yesu, whaamataua a vere upu lea le atua, ualua le leia i ma le atua le tai aole nei. E fesili fua oi a te oe. Fesili au i a te au. Tingano tātou leanga, tingano tātou whaingata, ai na saunia lava e le atua, se awala e whaale lei ai le vao oe mau, ma le atua, ina e tātou iai le langi ma le ola e whaavavau. Whai mai lor fesili, o ani awala mai ai le leinga, o le ase awala, whai mai matai o le 5 sumalvalu, o le Tusi lea, Faitau. Pia le lava va e ka ku fai kau. Amen ea. E whauringa mai, e le iululu le leile upu le atua, mai ana pō ma le sauringa, ma le tae haole nei, amen ea. E aile la vare fionga le atua, a le o fai kau le fai kau kako. Ai fai mai, fai upa suma le hivale mo wale utu, ai fai mai fai upa suma le valu, o mea uma foi mai le atua ia. Wa uma ona whaale leia e ia e tātou, ia te ia talu Yesu ke wiso, wa tuina mai fo ia te i mātou le ngaluenga ole le leinga. Maka ukia le mena whai e le atua. Ole upu la leo te mana e wha mamafa le tae aole nei, ole upu lea ole le leinga. Ikas ana le aila awala na whai e Yesu, ana le whai e Yesu se wha le leinga, e le mawhai ona toe maua i tātou le avanoa i le ola e wha. E ulava na lofa le atua, e le mawai, ai na whaatina lo Yesu, i lunga le sa taulo, le leinga. Ua maafua ai, ona e sa oloto le tae aole ni tāpua i le atua. Amen ea. Ke maha ola e whaamakala le upu lea ole le leinga. Da le upu lea, church. Ole reconciliar. Ole upu lea ole reconciliation. Oka fefe. E sau ma le upu e lengi lea alaso. Ia wako uwa aila la ka unga mamao ale su e ngai whaamala malam. Ai sea, leanga ole upu lea. Wa maafuai o ngā fukoe whipi i le lua maafukanga ma le atua. A ole definition ole upu. To change, to exchange one thing for another. Wai ka fefe ole akala wa ngā ia. Ole definition ole upu. Anga whai mai, e ka taunga sui pe makua whai te suinga i se mea leanga e whai ma se mea lelei. Praise the Lord, church. Ole ta whenisenga ole upu leha ole reconsideration. E sauma le upu elengi alasio. Lea. O ke kali e ale kamu whai e waku le upu. Langai kele kaimi. Nga olau sau le loku. E aka mai,
E si fai fe au koe a makapongia lunga i, e ke fo ia malele ai o se mea. Ai sea, le anga ele o iairo ma fau. A le tau mawhai e mori aku le upu. Inga ia mawhai nga a vakulu ingo le ngā ruenga. Pei o le songa le ngai kai au. Se ke le vai se mea. Amen ya. Ya. Ala ka kubola si makala le wingo le upu. O kou ia whenga ngui mai. Makala fa ingilisin mea ia. Amen. So what come fire for amalam is our thing because we have a youth. No, some youth they don't speak English, they don't speak Samoa. But we try our best, me and my father and my brother, to understand you in the Word of God. Because if you don't understand the Word of God, you sit there, you look at me, you nothing. And you go back home and do whatever you do because your mind is empty. You don't know what the God says. Amen, youth? Amen. I love my youth. Amen. Lea lau wha makala ilo le wingo le upu lea o le wha le lainga. Ai whai mani wha Samoa. Wha Samoa i whengo fia mai. O le upu vahenga o le swinga po lea. Po le whetua inga. E whai se mea le lei. Pea ngau wha makalanga le upu lea o le wha le lainga. Tākou Samoa ele mawhainga koe fo se le lei o le ainga ma le nguu. Pea le whai se wha le lainga. Amen. Whai mai lo le wha makalanga o le mai. Ea o fia ai se swinga e vao lea tua ma le tangata. Po le tangata ma lea. Ma le tangata. Ele ngaka nga whai e lea tua. O le vā na whai e Yesu. Le wha le lainga le vao le tangata ma lea tua. A o le vao le tangata ma le isi tangata. E au sau le tai au nei o le leilulo mawhtanga ma le isi uso ha tangata. Pei o le whiau o le tau moli a kia i kākou le kai au lingei. Kākou kere au aunga i le atua, pe a whai o kākou wheloko ai. E le mawhainga sa o loto lau tāpua inga i le atua le tai au le nei, pe a whai a laike ika le maangai o le ofu o listanga listina. Pe a whai fo e laike ika wai a kuku umi mai lau maka o lista la vau. Amen. A o le whiau le tai au le nei, ia e sau e tāpua i le atua, ia sa o loto lau loto, ai sea, le anga lewa whai e le atua le whale leinga o le vao e ma le atua. Wa e tāpua i ai, wa e vivi i ma le sa o loto, ai sea, e le ono se whai whiau, e le ono le ingo le lotu, a o Yesu ke viso. Le lai whaatino e whamele whamtalanga le ale, roma le, lima sumole ono, ia, awana maliu ke viso o ona po e te tau ai. Amen. E ka ua i o le whai upu iwa. A whamai whai upu e walu. A ua ta ua mi o tonuina mai e lea tualo na lava alo. O iwa whaari tina no mai e lea tualo na lava alo ia i tātou. Ina o maliu ke viso e sui tātou. A o tātou a. Anga salapea. Whamai whai upu e iwa. O le nei. Ua ta ua mi o tonuina nei i tātou ilona. Ai se ale mafu anga wala. Inka ua mi o konguinga fuoi. E le aisa unga ruenga na whaia, le aisa unga ruenga whaia, a le whai mai na whio ngā lea tua, wa ta ua mea tonuina i tātou. Amen. A ta ua mea tonuina i lea. Ta ua mea tonuina i tātou i lona toto. E le whaolaina ea i tātou e ia aile toa sā aisea. Lona uinga, o ale toa sā,
O a mea e toi o mai. O a me o puapuanga e o le soifuanga le tangata. Le mawhai. Le tangata ua tu mau marona i loa le atua. Ua ta ua mea tonuina. Ona o le toto Iesu Keriso. Le ana tātou talia ina na po. Amen. Fai mai le konito na e lima sufiku le koe foi kus faitau. Fai mai o le nei. A fai o ia ke riso setas. O le ale mea kupur tangaka. O le tangata fauia. Ua mawae mea tua i fauta. Ua faa fauina mea uma. Amen, church. So le wau masangi foi amen. Ala kai ka iso. Church. Amen. Fai mai Paulo. O le nei a fai. A o e nafa ma le tae haole nei e fesiri au. O iai au ia Keriso. O la o maua ma maftanga ma Iesu Keriso pele ai. Ai fai mai a fai o ia Keriso se tasi. O le a. O le tangata fowia. Wa e ngofo ma le tae haole nei, ma e lala ma le tae haole nei. You are a new person. O oe o le new creation ale atua. Amen hea. Kei loa le lau aka. Ai o ai o whau you still on the old person. Maybe e ke whau mai o whoringa, but inside you so glory every day. Amen. Maybe o lai kere la vā mani kai au ako kongu. Lai happy. Happy never end. Amen. Amen, church. Amen. Sau wai alei whapenga. Mai lea, ma vai me tuai, whauta. Wa whaafouina mea uma. Ranga mamua. Ia le petia loa. Lo whare tuai. Ke longa la unga nga whale le songa ngia whiwhiau. O whalonga ku le songa whiwhiau. E so so le leia ma le la unga. Langa whai mai le au kua le whiwhiau. Whai mai ia wha kumu la wipu le oa. Ai le mawhainga kumu le hipu le ai le oa. Pe a whai. E le la foa i mea kuai lai ko kongu yo ka kukangaka. Le whai mai ai wha makalanga le apostolo Paulo le umakako iai. Ai whai mai le whai puelua. Le kali o vanga mo mai a fai o matou feoi le nei fale. Oi, te koe fai kau mai a ia. Au a foi. Amen a. Fai mai fam talanga Paulo. I fai upunga. Fai mai au a foi. Au a foi o matou feoi le nei fale. A ole mea le kupui, e ki nganga oi, e ki nganga i lore ki ngā, e ki nganga i lore polonga, ai whai mai, o lo nau tele i le fia wha o fuina i lea, lo mātou whale mai le langi. Ai whai kaunga ia i le, whai mai le whai mua, le whikalia i mai whai puelua, whai mai, a wā ua mātou i loa a whai e le petia lo mātou whale apitanga whale la langi. Wa ia te i mātou le whale mai whea. Mai le atua. O le whale le i whaia lima. E whaavavau i le langi. Whai mai le whai upo e lua. E kusina ngā whai kauinga. Whai mai. Wa mātou wheoi. Rona winga o le mana onga le apostolo tai au le nei. O amea ngai le angai lau whale. E ka kaunga vese. Aisea. Langa ngai te oi ai. E te ngofa fua, ma e ola fua, e te au ngai le tua, a lai whai ma le oi, aisea, e rei ma whainga la fua i mea kuai lai palai. Ai whai mai wha mkalanga le apostolo Paulo, a wawa mātou i loa a whai le petia lo mātou whale aptanga. O lo kau kala i le kingo o kangaka. Amenea, o a mea ngai lau i o kākou kingo. Mafu anga ngau kako mamai ai. E lo le vai asu wa alu, ko lu vai asu. O vai le vai makua, wa makan ko e kau i a meari pi supo. O le fesili a kwatinga rai. O la ko me ai, sa o le pi supo. O la ko me ai, sa o le fasi povi. O fa pe o wai kafe fe. A o kamanga o le ili kaka i o le mai le ole melo ngu. Ili kaka ke le ngu kamanga e mu mai ya. Yang ka ai ale alo fala ko wa makanga ko fe edi mai kamai vai yang kai ngwa le fala au fa ya pastai fala au me nga linga ki nga kele asa palai ya ka sidanga ye kai e ku hai kamai langa or kamale e ko fa le ya lo pari a mene a ai le kai me ko ma ya kamanga
Ia wa fai la o pa sau langa po. Mai ko inga ke o ku mera tau la mera ko inga le. Kau la malam ngi ko inga fa ko ma ke ngaru e ku yo ku. Ke aga ko sura mo ku pulo vai. Wai e ku aka lo markama o fa pe kasi le ko inga fa la kare ngi. Aka lo markama ru fa pe angale. Ai le sau nginga le fa nga po sau fa mangku nga wa afura ko inga na visit. Ia lo aku le fare ko lopu a ko lo fa fora. Ula o malu lo vai. Ia ngi oi aka ko inga ya o me ai fai mai fa makalanga la apostolo Paulo fai mai o le mega kaunga fai le pekia lo ka ko fale apikanga o ane ngai fale kongu ai lo fale le peki avese ele ma fai nga fa tumuina ele tua le o ma le langi pe a fai ele avese a me ngai ai ye le ko lau lau ko ngi mele anga ngai ai ngai ke lo le leia o ke lo fo amen. Oleh ase ma ia lak se fale se ainge ke lak ngo ese a mele ku wim ka i me a fale fale. Amen. Ele fia ke vai ke alu fa pe e ale fale la ole fai fe au dali a. Ningu foi au lo. Amen a. Ke sa vali ki fa pe ki oka me uma. Ole fale nga la manga o ile tua. Ai sea, la ngai fai mai fai upe lua le kusi le ka ko fai kauinga fai mai. Awa foi wa ma tau fe oile nei fale. Ai ki ole ki nganga oi ai ai ngofo ai a. Amen. Nga sa oi ai ala ia le. E ngofo oi ka ke lo la oi. Lai polonga e aka mai a makua oi a. O nga fa pere o lai fia ele ai o lai makua suffering. Beauty outside, suffering inside. Pa o mga ongo le tua le tai ole take it away. Le pekia, farenga, fauma, fasioki. Ai ngau e fai se mea. Ai sea, langa la wasa ungi ele tua le fale langi mo oi. Te ki o fai mai fam kalanga le apostolo Paulo. Kala tia lua mau masangi lo sfuru fai mai a. Tau te leilo ea. O lo tau tino malo le nganga pa ia ua i tonu ia te o tau. O lo ia te o tau mai fea. Mai le atua. Longa winga e leto e ia fo ia i o tau. E ki nganga i lo kingo mo lo kingo. A ua le ko e pule hei kako. Faire me lai fai mai ai le atua. A o nga faire me lai fai mai ai le atua. E ke fiu e ke ai. E ke pae. Ke fiu e fu e ko kongu me ai fa sa mo le kalo me ai mamafa. Ai vai e fa solo anga e moku. Ai sea ma fu ai me lai fa le kongu. Ai anga lau ia ime ai le lei, ala le lei lo loto, ke vai ai lo fefeke. Ke alu feke ia. O le koe au ngā se fe au. Amen. Ai fai mai la so por fai mai, ko ke lei lo ea. O ko kingo le malu le nganga pa ia. A e lo le lei, if you know your body is not yours, I know it's yours, it's mine, but God owns you. Ka on mi asia langa fai le tua le fale lenga. Wa si kia mai le kanga kaleanga e manga le tua ia fale lei inga ia mu le mele lei. O nga fa manguia le tua. Amen ya. Roma valu va ngai lua wa umaka ko launga. Va ngai lua wa nau ia mafuta ma le tua. Pa mai le kusilenga ko le kusia mai wa ma tolo to tele. Mo wasiri lo mātou mana na o ia o ese i mātou le tino. A ia no nofo i mātou ma le atua. Ea whamakau e mangaku i whapengari ngi kai au. O e ngau e a whape e. O keru ese ia ringi i meo ke polonga ai. Ave ese ia ringi i meo ke safa ai. Ave ese ia ringi i meo ke oi ai. Se waka manga o ia mai se mea whika ke fia ai. Se mea ka ke file mu ai. Se mea ka ke vai ai ka ngaka. E ka ke fia ai ke miuma. Amen. Kangaluenga no fues. O le mga onga o le atua. Wa aise mea li lei e fau wa ilonga fali. Wa aise mea li lei. Ale fai mele apostolo Paulo fai koe walu. Wa mākou loko ke kele. Wa wasili lo mātou manao. Ai mga o se mea e kere wha vai vai. Amen. Ai mga o sau ka wale fou. E ki ngare whai ngā e ke alu e su e sa ini le mea. Inga ia mau wale ka avale. Inga ia tuai wale ka avale rau ka ngaka. Beautiful rings. Felafi wale ka avale. Ko kongo e kampiota.
You just see and open, talk and open. Kako and kako. That's why you are. E ke sa ili ai malau loko maros. Aya e sa ili le kua e fiu le kua whakali mai po e sa ili aku mo ia. Mga o le kua e marisa kampiura fau e pa mamai ro ma fau. Ngalo pupula kua emo mai runga. Ai le mawhainga mai e le atua. Pe a e le ngau e ke aru ese le meanga ke polonga ai. Amen. Mai mākou ke kingo. Au ngofo i mātou ma le atua. Se amen. Ngai lua le peru sukasi fa mai lea e mafua o ngai ngau e keru ese o nga wea ke ka ko fa ko ma masangi al fa to tu fa lango le me fa mo yai o le mauti noa le o me ele o vai vai mo kingo le o lai fa va ha ke roe de saur ka ko kai le saur e kasi ale mea ngoloanga a mai kai. Ia e maua leo lai whaavau. That's the main point inga sau e whaiwheau. Nga kau oki mali whaiwheau lunga le ea. A nga sau e mori, ore skangaka. Se longa e sau pasta wiri whoka akari kongu iai. E ke fiu e whawhanga leo pole atua. Ai whaalonga lai a pasta wiri. Sui a koa. Why? Because that's the son of God. Because ua whai ere a kuale mele lei a pasta wili. E a wakula le upu. Ma kua ngau e raka ai a uraunga kule. Ei masi whiwhalongo ai. Because why? You see my background. That's the only thing ere ma whainga e maua leo lai whaavau. Sao? Because every time okay, sasak wai. Koe hao pipiri lunga i. Arai vai mai kere vai mai kere. You see my background kua inga lea. E sao? E ke mawhau e wale la unga a ole. Ese le mepe. Pelo ia. E sa olau kale whaiak. Because why? E lau mawhainga ame esa mea me leanga ngai lau mawhau. You always see me. But a question. What about you? Did you see you? Ngai ele mea uri ngā kule aku whasi ari si mea uri kongore pā. Saurolang ka mga ave kongore whakaele si kulou. Look at the mirror. Tell me what you see. I see me. Yeah, you see you and what? I see you, I'm a black. I'm short. Why? Because she see the image. You never see the good image. You always see a bad image. You need to change our life. Amen. O mas ko inga le ia kario. Kasi le ko inga le anga le. Oi ko inga le le. Amen. Se ko ia inga le le o nge ko inga. Au kile mga o sikia. Langai ko ika ia kia. Ai si kia Yesu. Fai mai lo fam kalanga la apostolo polifiku. A wa o le fa kua. O matou sava vali ai. Ai le o le tino mai o mea. Ka koure ka ko ke sava vali le fa kua. Na suai le mea nganga va ko le kofi ake oi. Peke kofi peke le kofi o lalo kiuke fai. Ia e lole lei so se kaimi ai fai ai mea le atua e ka kaulava nga e se o api mea le atua. Ai sea, leanga o le whale leinga leanga whai, e lei whale leia le atua ngā se kangaka i kokasi, ngā whale leia le olangi, a talu ere kangaka i whakua kua i le atua, wa ngai loa le whale leinga lea, e ka kaunga se o api mea uma le atua e whai. Ai sea, leanga i manga o mia le atua, le oa ma le whamangu ianga e waku iake oe. Ale kele o kākou, mangungi le kofi, ai makuare fia i le atua. Amenea. Ma ngai ai al kofi. Sumai ala sungare. Al fai kofi. O ke lo ma walunga le sa o la so o kofi. Wa fe pulafi fo ye o ngol kofi. Se kia le kofi ma walunga ale makware fai o se mea. O le fisit, wa ai lo le leio le tua. Amen. Ai ko fai mai al fai poi wal kusi le mai o le nei. Pe mātou te nofo ai. Pe mātou te leno nofo ai.
ua mātou loto mālosi, ina ia fia mai o ia ia te I mātou. O le kangaka ua maulong whakua I le atua. Whai mai pē mākou ke ngongofo ai, pē mākou ke le ngongofo ai, a o le mea sili ua au iloa, ma au mau kingoa, ua iai le atua, lea ua māmafuka e whaawau. O ngā o whaia I lea so o se mea o te whaia, o ke whaia male fia. Ka kumkanga ruanga I Northwest, ki ngei kai au. O ke loa ua makua, umare kusipa ia, o ngā kuunguku, makua waku, I ngai mawhai o ngā kākou sao loko I le wha moe. A lea lava koe fiku kausanga umare o langa, a lea lava e whawhangu aku lava, ai whamaa le ngu o le atua. Amen. Yo whai mele whionga le kua, kou ke ngongofo mai. E lo kākou. I didn't see anybody like that. But you are son of God. Ke ngofo mare kai au ngei. Wa e ready mo le o lai whawau. Amen, youth. Kalo whai the young people. Do you understand, young people? Good. Yes, I don't understand. I go home, I don't know what are you talking about. Amen. If I come out and say, hi, pastor, good message, but I don't keep anything from my heart. But the point, if you don't keep anything, believe in God. And you going to be eternal hell or eternal life. Amen. Pemere fam kalanga la apostolo, ole nei pe mato te no foi. Eris kangaka. E ia lori fai au ke vai ia sore nga yo ye fe lafi le umba. Ya fa ya korea ai le wo fiu se ile ale va aka ma fai eli lunga le ai se ale ku ko fe au. Ai ale lori fai au, ma le fuki ale lau. Fuki ale lau. Ai ko la ko fai au sore o le more ala emba. Mo le me le fai le ma fau le. Amen. A le ngangu si fai au se mo se ngaluenga oka. Au mai umare tisten ri o le au mai mo me ape ma nouns ma password ma passcode me mai ka mo fai protect ele upule ka fai ngaluenga. Ai la kule si le fai le lucia ko. So how we gonna bring that money from you but you never do any good job from God? E ka fe ngangu la ka wa pe apa pala le ngangu ngalua. Melvanga le sivanga Filipe mo molu sukolu fai maya. A ua o whaale tonu I manatu e lua. Lo ia te au le nau ia o waru. Amen ea. Ngau ia mafuta male atua. Mai lea, a ua o whaale tonu I manatu se lua. E kupunga I whaale kongu isi mea. E le Australia low mindset. Amen ea. Mai te whaudo pasta ata. He always talk about mindset. Au fa pe femera aku ela lo mindset. Do I sit here or I sit over there? I find my put your mindset in the make a loy ke le ai. Amen. I want to follow mine in the sikangaka. Because I put your mind in other people. Ele loa ngaka like polonga. Amen. You know, o ke sa vali aku alai polonga ia. Why polonga? Because he put his mind in my shoes. Just look at you and I look at myself. Amen. Yeah. Every time make a lua, kedai, oka, smile never end. How bad your teeth is, you still open your mouth and smile. Because it's not outside, but inside. I don't care how ugly I am, how ugly my teeth, but I still smile at anybody. You know, sometimes I will look around. Okay, I thinking, oh, I like you. Why you like me? I like your smile. But I don't care, because for my finger, I like your smile. Come to your job, or you not smile, smile.
Le mere ale whaaka o koe re ure upore akua. Wa alaku fule upore akua ngā alo moe a. Moe a. Ai le ai ma se me ka haufi. Ale mea ngai kau muli muli akua ngai me ke aka mai ai. Ia makua mamau ai ase me ke whaalungu ai. Pai mele whamkalanga la apostolo Paulo. A wā ua u whaale kongu i mangaku. E kupule u whaale kongu. I mea ke whaia. Because was fele mea lai ko kongu o lo whale. Wale i loa le mea ke maa fau iai. E sa vali aku i e mangao i lea mea, sa vali aku i e mangao i lea mea. A e kaunga fau ke siro maa fau. I le mea kasi o le upo le ola. Ale fai mai e fai ukua kako mau, fai mai o le lenga o le upu a mai le lenga le kia fai mai e fai mkalanga le fionga le tua mai. Wale koe o ngare tino i se mea. A o upu. O le anganga ia. O le ola fo ia. Amen. Mare vanga muri. Pro se mua fai pelu sur ia. Fai malvanga kolu. O le pine fa mau o le atua. O le ale pine fa mau o le atua wa mafuai o na mau e tātou le lenga. Fai male kolo se mua molus fulu. Ina ia fa le leia e ia o mea umalava maia. Ina ia le leia te ia lava i le toto o lona. O ina fa mau ina i le pine lea. O le pine lea na fa mau a Yesu. O le pine e mau e fa vavau. Le aka o le sa kaulo. Le mafuanga ngā o whea lava e ke a ngā i ai. O whea ke sa vali ai. O le ale au nganga ke au ngai ai. Pere anga pere lei. A le pinge wha mau ngā whaia Yesu. Ngā mafua ai. O ngā vavei ka ua mare lei ka ua mare atua. O lungo le sa kaulo. Pinge wha mau ngā. E au e mga kuaringi kai au ngā pinge wha mau. Le ngako whakingoa ngā pō. Ngā whakingo Yesu, le koiki ako le luafe kau sanga ngā umareo ngei o langa. A e wha mangaku mai pēia i kākou, le ngā o le pingerea, ngā mafua inga koe maualo wa vangoa le langi male ola e wha wawahu. Le ngā kau a Yesu, ma malingi e lon toto. Ino isi kaimu. E whakamala kākou sa nginga leo wha mangkunga. E whaafari kau sanga ngā whai. E ke whesili i wharkai au ngai. A whai e ke lore alofa o le atua, lea ngā whaari. Why need you come to show your love to God? To accept the salvation. Amen. E ke sau wai kusa penga lo sau e kofo le areko, kofo le koko. Awa e loa o i ngā mafuai, ngā maua le lua le lainga ma le atua. O lunga le sa kaulo le ngā whaapingi e ilo nā lofa. O ngai whainga kā le wha moe moe, mo oe malau ainga, mo au malau ainga. Kako kere rope ka koe maua le sapaki. Because tomorrow never come. Today we are. O ngei male meo kako whaia, le ngaka ngei lo iloha. O nga ngafi wa kua ngai. Tomorrow never know. A ore aso le ngei, e mga o mia le atua, ia e iloa mau iloa, le wha le lainga na whaia Yesu, moro wha moe moe, moro wha moe moe. Inga ia mawhai, o nga e ngofo i le ola e wha wavau, le whai mai Pastor Willie. There's a long vacation in heaven. Ai whai mai na 1 year, na 2 year, e for life, forever. Amen. Sometimes we have a vacation. Kasi le vai aso, you are so happy. Wa ila vacation. A le vacation lea. Lenga whaapinge Yesu. Whai mai e forever. Fienge wapa au e maukingon nge kai au. Amen. Romai lima whai pasfulu. A wā whai wale lei tātou ma le atua i le maliwalo nalo. Ina o whai tātou mo na fili. E mā tua whaolai na lava i tātou i lona soifua, o i tātou ua le lei maiha. Tā ngā ruenga ni tae au no fues ke loe leo a fia umar kako ka ngā ruenga. Ar kako whali lima. Please.
Show God how you love God. O le aro kako vai. O le aro mafakia ma le polonga o le angasala o e iai. O le kai au le ngai ke whapea I foai. Yesu, wa e whaia le leinga o au ma le kama. Please take me. Take me. Please accept me. Amen. Ai le olo maka whaangoa mai I. But you're still a good person. Amen. Amen, ha. Mai mau muli. Kusin tātou whaiuna mai o le nei. O sawa wali I mātou ke viso. Pei se ai ua ai oi mai le atua ia te o tau. E I mātou te o le atu. O sui mātou ke viso. Ia o tau le lei ma le atua. O le aunganga ma le whaamoe. If you go read the whole chapter, ka upulea. Paulo taka pau le upulea o le lenga. Because o Paulo wakari kongu le upulea. Because ele I whaakingoa se kangaka. Nga whaakingo Yesu. Onga ia manga onga o le atua. Ia kako iai I le langi ma le ola e whaavavau. Le lai whai mai e lolo vaenga le man whai pula e le usu matkas. Ale o mawala I ka ngai lunga e. Le whai kau kura muli muli e wha umarika ko launga. Kusaren ka ko whai kau inga. Mai, awa o ia na le ilore anga sala. Na whai ale e ia ma anga sala. O le sui o I tātou. Ina I avea I tātou maami o tonu. Ale atua I a te ia. I ke ofai mai Yesu, whakalai ngā Yesu. O au nei le ala, upumoni, mareola. Kolu mea ngasi I kia Yesu, e whai mana wanga mumura le mau. E lea lua tu lava se tasi le tama. Pe a lewi mai I a te au o Yesu. Nga siau mai e le atua, e kolu mea ngā whai mai Yesu, ala upumongi mareola. Ai le mawhainga e maua le ola lea. Pe a e le kalia ia ngā Yesu e avea ma whaakumukumu o mea umoro ainga. Marori Yesu, o sui mātou ke viso, ia o tau le lei ma le atua. O le kai aore ngei kako kangaruenga. Ia avea le whiau ngi sāpaki, ia ngā pōma ngi sāpaki. O se whaale lenga o oe ma le atua. Langai whai mai Yesu urkusi o le whekalai ngā le langi le kau ke o kuso Isai e rusu wang whai pelu. Mai a langa lero le kangaka. A le kangaka lea. O le kangaka e kausia le mea mongi. Mai lo I ngā kakala ia pui le langi. A e urufale atua le nuu amia tonu. O e kausia lea le mea moni. Po le ale ka le sia ke loku ai. A ele iloa le mongi ma wha maongi o Yesu maranga upu. Ele ma whainga e alu le langi. A le whiau ringa I kai au ka kumkanga ruenga. O le whaale lenga ma le atua. Wa umanga whai le whaale lenga e Yesu ke viso. A ia e iloa e ka ua le sauninga na whai e Yesu ke viso. Molo tātou wha moe le langi ma le ola e whaavavau. Ono Yesu. Amen.